Bankada opozisaun Fretilin iha Parlamentu Nasionál kestiona viajen privadu Prezidente Repúblika ba Jakarta, Indonézia, foin lalais ne'e. Deputada bankada Fretilin Maria Angélica Rangel sente hakfodak no lamentavel, tanba mezmu ke viajen Prezidente Repúblika ne'e privadu, maibé konsege halo reuniaun ofisiais hodi hasoru malu ho governante sira iha Indonézia. Dehan katak iha prosesu konvite ne'ebé mai Prezidente Parlamentu ho delegasaun iha fulan rua antes de juñu, i konfirmadu data ne'e atu bá. Maibé teki-teki, señór Prezidente da Repúblika haruka karta ida mai, fó koñesimentu ba iha Parlamentu Nasionál atu halo viajen privadu. Maibé ba ha'u hanesan bankada opozisaun, ha'u hakfodak ba viajen privadu ida-ne'e, ba halo fali reuniaun ofisiais sira ne'ebé mak hasoru governante husi Indonézia nian. Ida-ne'e mak estrañu agora. Estadu ne'ebé mak Prezidente Parlamentu lidera grupu AIPA ne'ebé mak importante tebes ba ita-nia entrada ba iha ASEAN, ne'ebé mak iha ligasaun. Ha'u hanoin ida-ne'e ita labele kestiona tanba ita kestiona ba Prezidente Repúblika nia pedidu de sai husi auzénsia iha Timor ne'e, ba halo kestoens privadu, maibé ba husu atu halo reuniaun ho governantes Indonézia sira. Ida-ne'e mak estrañu uitoan ba ita, be hein katak señór Prezidente da Repúblika rona hela saida mak ita ko'alia, atu nia fó resposta klara ba povu ida-ne'e katak kuandu sai ba iha viajen privadu, viajen privadu, la'ós ba halo vizita ofisiál iha país ne'ebé mak ita bá. Muito obrigada, señora Prezidente. Nune'e Prezidente Parlamentu Nasionál, Deputada Maria Fernanda Lay, agradese ba Deputada Maria Angélica nia lamentasoens, maibé Prezidente Repúblika rasik mós hakfodak no la espera bele akontese reuniaun, no reuniaun ida-ne'e labele kansela duni. Maibé Xefe Estadu deside fila antes, mezmu ke enkontru ne'e seidauk remata, ne'ebé karik hakarak halo protestu, bele halo protestu ba Prezidente Repúblika i la'ós ba Prezidente Parlamentu Nasionál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.